Nakaka-experience ba kamo sugad hin? Ako kasi pirmi. So, an akon buhat, nagkaroon na maka-tutorial YouTube. Nga nama, aw kakulop, nahubsan an akon ink nga black. Nag-refill ak, tapos ink charge, tapos nag-reset. Antes la ako maturog, nag-leak na an iya waste tank. Nag-overflow na. Pinabayaan ko la kaniha nga turog ak. Hin ako nga aga, pinanginano. Pero antes ako maturog, binutngan ko la anay hin panapton dida han ligid han printer para diri hiya magkalat. Yana nama, lilinisan ta an iya waste ink pad. Ginlinisan ko na kasi niyan, honey. Bali, ikatulo ko na ngani niyan nga paglinis. Waray ko na ini ibalik an iya tornilyo. So, an iya cover na la an akon tatanggalon. Waray na tornilyo kasi. Ginpupunasan ko la an iya cover. Tapos, kahuman hiton, tatanggalon ta an iya ink tank. Yana. An akon last kasi nga paglinis hin nga iya ink pad, waray ko ini hiya kapuga hin maupay. Nga hin nagmamadali ak hat, asya diretso ko iginbalik, waray ko la anay pagpamad-a. Yana nama kay waray customer. Paglilinisan ta la anay hiya, tas pamamad-on ta hiya hin mga 1 hour naman la. Para talaga hiya mamara nga hin medyo maiha it aton paggamit. Diri kit maglilinis-linis. An akon na maginpalinis hin nga ink pad, hiya arugay para mapuga talaga niya hin maupay. Sige la it bubo, sige la it puga, ngada hit iya pagbusag-busag. Nga hin kahuman ko hin ha iya paglinisi, ginpamara ko ini hiya hin 1 hour. Para tumuro talaga hiya. So, adi na, after 1 hour, kinuha ko na hiya para ibalik ngadto han iya dati nga kinalalagyan. Medyo makuan na hiya. Mara-mara na hiya. Upayon ta la sa camera. Butang ta la hin maupay. After 1 hour, medyo mahulos pa didi it butnga, pero an didi, open na hiya. So, okay na yun, guys. Kaya ako, ano, pinuga. Arag, naano at? Arag! Arag! Naano ta pagbutang? Paugop anay kita. Kay wala ko kabalo han pagbutang. Siya ini ha, eh. Di ba? Three times na ako nag-abri hin nga ink tank yana nga January, pero diri la gihap ak maaram magbalik. Yana ma, kahuman ak pagtutdo ini arugay, tinanggal ko nga height dida kay para malinisan ko an ilarom. Kasi naghuhugaw ta it lamisa. Kailangan linisan ta kay dida. Pati diri ko ngay-an gina-advise nga iyo in pagbuhaton, lalo na it may-ada mga printer nga bag-o pa la, may-ada pa warranty. Ini, ginbuhat ko in kasi nahuhubya ak pagdinara ngadto technician it akon printer. Malalangan. Nga hin, waray na hin warranty nga akon printer. So, ginlulugaringan ko na la. YouTube, YouTube la. Pero kon karuyag niyo mag-try, damo it tutorial ha YouTube. Tapos, imo ngani in pagbuhaton, matik na it an imo warranty, ma-void na it. So, mas maupay ada, dadad-on na la nim ngadto han imo pinalitan kon may-ada pa warranty. Ayaw ko an pagsinuga ha ak, nagpipinakaaram-aram la ak, pero feeling ngani nim kaya nim, go. Sago. Bahin kasi pagsug-on nim it ak ginbuhat yana, tapos mahibang la it im printer, hiya ko it im pagsalaon. Kaya po, dinala ko. Pero bisan kon nalinisan ko na an waste ink tank, asya la gihap an iya print out, mahugaw la gihap. So, an akon ginbuhat, ginlinisan ko na an iya sulod. Head clean la anay three times. Tapos, linisan ko iya sulod. Han sulod, kay asya la gihap mahugaw. Ginamitan ko hin tissue. Kay kada pagpi-print ta, may-ada it nagawas nga ink. Nagawas it ink, asya naman it nasalot dida nga ilarom. After ko malinisan sa loob, guys, gin-test print ko, tapos okay na. Nahuhubian na pag in-upload video. So, hanggang dito na lang. Basta, okay na hiya. Babush! Disclaimer lang po, ako po ay hindi eksperto sa larangan ng printing. Ito po ay base lang po sa aking naranasan at nalalaman. Kung meron kayong natutunan, okay. Kung wara, wara ak pakialam. Thank you! God bless us all.